Styrtar aðeila sjóarans eru Brim og landsamband smábótaeigenda. In the port of Amsterdam there's a sailor who sleeps while the river bank weeps to the old willow tree. Gestur minn ekki að verri endanum. Sjálfur Hannes Oddsson, stýrstjóri frá Flateyri og Kópavogi og guð maður vita hvar. Við vorum, hvað komið mörg á síðan við vorum saman að sjó? Já, ég held að sé komið 30 eitthvað ár. Ásti Torfason? Ha, 35 ár. Það 35 ár, þá hann gaman að hittast. Þetta allan hann tíma og þú hefur ekkert breyst. Það alltaf verið að segja þetta við bara svo, maður eru voða hana, sko. Ég man eftir því, sko, þú varst náttúrulega svo helvíti mikill sjarmur í þessa hérna, árum áður. Þú varst eins og kvikmyndastjarna, kolsvartur og... Ja, byggar svartur, sko. Þú voru ekki kjætingarna vilt sér því? Árum áður. Já, árum áður. en hérna, við ætlum að tala um Flateyri, þar bjóst í nokkur ár. Og auðvitað var það... Það var þarna mikill harmleikur á Flateyri þegar mumminn fóst og Sæfelli sömu nóttina. Heldur betur. Gríðalegt áfall fyrir lítið þorp. Já, já. Og tala ekki þá sem að gengu gegnum þetta. Þú varst stýrstjóra mummanum. Já, já. Hvernig hérna bar þetta að? Þetta bar þannig að við hafa verið landlega. Og við fyrirum á sjóin á hádegi. Man ekki hvaða vikudagur að vera en þetta var 24. september. Já, og þið færið á hátíð, það er svolítið sérstætt. Já, það var bara eiginlega til aðbeita, sko. Já, já. Og spáði ágætlega. Já. Það var svolítið þung og sjóðu og fórum vatn út og svo bara byrjaði að veðrið að versna, sko. Já, þá ertu að draga og... Þá varum að álagra að draga. Já. Og það kom við bara helvítið sprælega maður þegar við fáum okkur brot og hann hendir honum á liðina. Já. Og það hérna... Það sem ég held að hafi skeið í þessu, þetta var alltaf svo slitið í lestinni. Já. Það sem að hélt sko borðunum listandi sem eru uppstöðunum. Já. Það er svo slitið að ég er svo reddur að sko borðin hafi hreinlega ekki passað í almennilega. Já. Og ballistin hafi skerst yfir sko. Já, er það, já, já það var ballist í honum. Já, þú voru með saltbóka, sandbóka segir. Þannig að það hefur bara kastast yfir í borðið og velt honum. Já, það lagði hann á hliðin alveg. En þú varst upp í brú? Ég var í brúni. Og hvað gera menn? Það er einhverjur út á dekki? Já, ég hérna, þegar ég sé og finna að það er ekki tætt að gera neitt. Já. Þá kemst ég, sko, þá var að fara að flæða sjóri inn í brúna. Já. Ég kemst út úr gluggan. Já, já. Og það fyrst að ég geri það að ég fer fram á síðuna á bátnum. Já. Og dreg þá inn á þá sem voru sjónu, sko. Já, ég var allir flektur í línu sem hafði flotið úr bölónu, sko. Já, já. Maður var ekkert að hugsa um það, maður bara sleitt úr öndarum á sig. Já, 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 þú varst englarni voru. Já, já, kraktir í. Já, já. Og hvað eru þá margir sem komist á kjöl eða þannig? Við vorum fjórir. Þeir fjórir af sex manna áhöfn. Já, fjórir neginn og meira þetta fimm sem við komast allar á kjöl, sko. Já, já. Tásinn var hérna niðri. Já, Tásinn heitir Marteinn Tásinn. Já, Marteinn Tásinn, já. Hann var kokkur og var niðri lúkar. Já, já. Og komst aldrei upp. En, já, þeir eru svo þarna á kjöl og báturinn, hvað hans ekkur? Já, við erum á kjöl og við erum ekkert lengi á kjölni því að það kemur brot og svo bara við af kjölun, sko. Hvað að hugsa menn á svona stundu? Já, það er ekki dætt að hugsa neitt, það er bara... að bjarga, þessu bjargaði verður. Já, bara að reyna að bjarga sér. Já, já. Þetta er náttúrulega fyrir tíma flotgalla og... Já, já. Og þetta er... Þið sópist þarna út að en svo er hérna spurningi með björgunabátinn. Já, sko, við erum... Ég er á sundi þarna, sé bara, sko, skipi landi burtu bara á gólfi. Já. Og vissi ekki um Óla þá, sko. Það er Ólaf Óhjáls, velstjóri. Já. Þá hérna er ég og sundið þarna og ég sé hérna, þá sé ég Óla dálítið langt fram mér, sko. Já. Og ég sé svo að það kemur hérna bjargningu hljótandi. Já. Ég kalla ég Óla til að benda hann á hringina því að hringur hann það langt frá mér að sendi benda Óla, sko.
Og rétt á eftir þá sjáum við að kemur kista. Já. Og það voru tvær kistur upp á þakki. Já. Út af síldinu, þegar við erum síldinu, sko. Það er matakista. Já, það eru bara auðvitað svona. Og svo önnur fyrir björgunarbandi. Já, og það eru nákvæmlega eins. Já, já. Og maður veist ekki hvað var, hvað það var brauðkistan eða hinn. En þú vissi náttúrulega ef þetta var brauðkistan þá var þetta líklega búið. Já, já, þá var þetta búið sko, alveg ég. En þannig eruð þið búin að missa af hinum mönnum, þeir fara bara, þú sér ekki þeir, meira til já, þeir. Já, maður verður ekki dvar við þá neitt meira sko. Nei, en þið Óli eru þetta og... Já, já. En var hérna, þurfti ekki að skera... Óli, sko, bjargaði líf okkar raun og öru. Já. Hann var með vasanýf. Hann var með vasanýf sem stýrt... Lífurinn sem hafði verið í kistunum sko, hann hafði bara dottið úr. Já, þannig að það þurfti að skera upp... Já, bandið, sem já. Var utan lokið sko. Já, já. Það var bara band, það var ekki svona spenna eða nýr svo líf. Nei, nei. Og það er hérna, mikill léttir þegar það kemur í ljós að þetta er björgunarbátur. Að draga línu út 24 metra, maður dróði hann út í kafi bara, maður var allur hann flektur í þessu. Já. Spenningunna, sko, fara með hendir inn í, við geta átt von og hann kemur bara svona, sko. Já. Svo náttúrulega var hamagangur að reyna að opna bátinn, sko. Já. Já, það þarf að gera eitthvað til þess. Hann blæs ekkert út bara sem svona. Við þurfum að taka báðir á. Já. Stýta yfir herrarnar og spynna í bátinn. Og ná honum upp úr kistinni? Nei, nei, það gekk verið að taka honum kistinni, það var bara að sprengja hann sko. Já, til að sprengja hann. Já, já, já. En þannig er bara, þetta gerist alltaf á bara nokkru mínútur. Já, já, bara einhvern veginn eiginlega. Við vorum búin að vera reyndar hérna á sundi í einhvern 15 mínútur sko. Já, þið þoldu það? Já, já. Ískaldi sjór? Já, svo leiðist. Nei, maður verður ekki svo beint var við það, þegar maður er í þessum aðstæða. Nei, þetta er náttúrulega hvað allir sjávarréttina hefur verið þannig á þessum. Það er nokkra gráður, bara 4 og 5 gráður. Já, en það er sama 5 gráður, það er, já, já. Það er ekki venjuleg menn þola það ekkert mjög lengi, sko. Nei, nei, það er. Þannig að þið er náttúrulega báðir ungir og sterkir og... Já, já, það er að bjarga okkur, sko. En gott að vel þið ná að blása upp bátinn og hvernig gekk að komast borð í hann, var það ekki? Það gekk vel. Og þá byrjar að það er kolvill stöður. Já, og við hnýtum hérna kistuna í gúmibátinn. Já. Og nota sig reykar fyrir, sko. Já, en svo já. Þetta, sko, var þetta orðið svo mikið sjór, sko, að við ákveðum bara að skera hana frá því að hún hefði geta bara sprengt bátinn, sko. Það voru naglar alls staðar út úr þessu og... Já, þegar ákveðið bara að losa ykkur við hann. Já. Og þetta er þeir staddir sem sagt, þeir eru út af Vestfjörðum, út af... Dýrafjörðum. Út af Dýrafjörði. Já. Og þá hefst þetta mikla ferðaleg. Heldur betur maður. Hvað hérna, varstu, eftir að við komist borð í bátinn, varstu þá sannfærður að ykkur eru í bjargað? Okkur? Já. Við höfum ekki tíma til að lögsa það. Það var engin tími til. Nei, það var brjála veður að við höfðum að sitja upp í alla nóttina. Já. Og alltaf að skoða upp, við mistum að drifa vangirinn líka. Já. Og hann flatrækt sko. Já. Til að missa, sko, vindur og tæki bara að þakja það. Já, þið þurftu að ríghalda í þakja, sitja. Alla nóttina. Svo var hann að velta. Já. Sexinum, nóttina. Og þið komið ykkur upp tækni til að koma honum á réttan kjöl. Alltaf hérna, slönguhullur að sjó sko. Já. Fengum alltaf hérna, það gefur okkur fjöskipti. Já. Ég segi Óla sko, og býðum við bara og svo heyrum við þegar að broti kemur. Við leiðum það, maður heyrði það var að skella bátni, þá hentum við okkur út í síðuna og veltum honum svoleiðis. Já, náðum það. Svo fekk maður bara að fjalli yfir sig. Úff. Ég var í peysu og... Hún var komin yngra og hún var búin að hlaupa svo mikið. Nú var það? Já, já. Já, já. Hvað töluðu? Við? Já. Þetta bara nóttin fór, þetta var svo brjálega viður, sko. Já. En þetta fór bara nóttin í þetta að bara halda öllu og bjarga sér í bátnum og svona, sko. Já, bara halda lífi. Já, já. En svo við fórum 60 mílur. Já, ykkur rak 60 mílur, það er samsvarar 100 kilometrum cirka reki. Já, eitthvað svona. 100 kilometrum rek. Svo hérna, þegar fara að líða á morgni, þá fer hann að hæja.
en það var ennþá ansi mikið sjór, sko. Já. Og veitna, við sáum til lands og við sáum við vorum út af bjarginu. Já. Við sátum svona í bátnum og ég segi Óla sko að koma svo kalt. Já. Óli var með sjóstakk. Já. Og við skárum hann í sundi til að breiða honum okkur, sko. Já. En við sátum upp í bátnum, sko, allt eru dind í honum. Það var bara svarta myrkur. Já. Þá voru við bara inn í hvelvingu hérna, í röstinni. Nei. Svo komur bara... Það er straumhnútur. Já, og flatti. Röstin er eitthvað versta svæði sem að til er upp á þessa hnúta. Já, já. Það er ekki venni grín að fara þar, en þið hefði ekkert verið smeykir að lenda upp í Látrabjörgi. Jú, ég hef búin að hérna, hugsa það hérna, um nóttina, sko, þegar það byrjaði velta. Já. Að við erum að fara upp í Blakkinni eða eitthvað. Það hefði verið svakalegt. Við hefum ekki lifað það. Nei, það er ekki hægt. Nei. Já, já. En ef þið til léttist, þá farið þið suður með Bjarginu? Já, já, þá erum við bara, þurfum við langt frá landið við förum yfir röstina, sko. Hvað heldur að hafi verið langt undan þar? Nei, ekki segja að ekki verið langt, sko. Af því að við erum þarna alveg í straumur hnútónu, sko. Já. Það er annarkot að fara nógu grunt eða nógu djótt, sko. Já, já, við þekkjum það. Þegar það farið svona 2-3 mílu, kannski? Já, já, eitthvað meira, 5-6. Við vorum konu langt út á Breiðafjörðu. Já, já. Þá var ég náttúrulega pottjótur okkur í bjarga því að þetta var netaverð tíðin, sko. Já. Og við hefði lent inn hennar bátar fyrir rest. Já, þú náttúrulega vissir það þeir eru konir í gegnum restin að nú, þá jökust líkurnar um helming eða meira. Já. Það er náttúrulega enga líkur að það hefði farið upp í fjöru í vitlusu veðri. Nei, það er... En þá róast þetta og það er... Óli, sko, Óli opna að skjóta upp 5 rækjöldum, við erum í flugvél. Já. Og hann var alltaf aðeins og seinn. Nú var það? Já, nú var komið fyrir hann, já. Já, þegar náðist að skjóta upp. Já, já. Já, já. En sko, svo var flugmanninu litið svona aðeins aftur með vélinni. Og þá sá hann seinni flugina. Já, það hefur leitað vel. Já. Já, já. Ég man þess að daga, maður, þetta var martröð líkast. Já, svona. Ég held ég hef verið 9 ára þegar þetta var. Já. Og þorpið var náttúrulega bara allt í öngu sínum. 2 báta sömu nóttina. Og sko, ekki dán einu svipu róli. Nei, nei. Því að við reyfum það upp Sæfellið sem aldrei spurðist til. Það var að koma frá Akureyri og það var verið að setja kvalbak á hann. Já. Og það heyrðist aldrei nema bara, já það heyrðist ekkert á hann. Sæfellið var stóra hættuleg skip, sko. Nú var það? Já. Þegar ég var að stýri mér að ég hefði ekki við að smíða til dæmis hérna fiskikassana þá á dekkjunu. Já. Þetta fóið var á landiðinu að bræla, eða brotnaði bara. Já, já. Hann misti alltaf skrúuna þegar hann valt. Já. Hún bara fór úr sambandi og svo kom hún inn aftur þegar hann rétti sig. Ég hugsa þér. Þannig að það getur hafa gerst eitthvað svo liðs, annars að menn viti það svo sem. En sko, ef hann hefur fengið sjó á sig og kvalbakurinn hefur verið opinn. Já. Flætt undir hann, sko. Já, þá stingst hann bara. Já, já. Er vitað hvar hann fór niður? Það hafa menn sér. Nei, ég geti við trúið að það verið út af óðinsbóða eða þar. Já, þessi þar. Já. Já, já. En þið þarna eru, þið eru nú hefnari, þessi 2, já. Þú og Óli. Mm. Ykkur rekuð svo að það er farið að róast aðeins eftir þið komið sögurbjörg. Já, já, komið yfir röstina, sko. Og þið eru þá orðni samferður um að þetta bjargist. Já, fljótlega eftir að sko, flugvél er búin að sjá okkur. Þá kemur bresku togari að það á sæðið, sko. Og tekur ykkur. Já. Já, já, hvaða skipar það? Ég man ekki hvað hann hétt. Nei. Maður var hálfur rændurlaus maður. Já, voru ekki orðin svakana kaldir og... Bara og svo, ekki sofið í þennan tíma síðan maður fóru róðurinn, sko. Já, þegar það verið búin að vakandi hátt í 2 sólaringar. Já, svo þess. Já, já. En svo tók varðskipið við okkur, sko. Já, þið fóruð úr togaranum yfir í varðskipið. Já. Gerist það bara á sjó eða búin að... Já, já. Sjó. Já, já. Það var haldið hvað til... Plotirir. Ég held að hefði, er það rétt að því það var látið berast að það hefði bjargast 2 en ekki sagt hver er að vera. Nei, það er rétt. Það er náttúrulega svakar. Svo býða
Bíða menn á bryggjun, bíða fólk á bryggjun og það veit ekkert hvort að hver á lífi. Þeir vildu, sko, þeir sögðu þarna varðskipin að þeir væri að leita að öru skipi. Já. En vildu ekki segja okkur hvað skipið var. Að þá voru að leita að sæfelli. Já. Já. Og fólk fekk ekkert að vita það fyrir bara fólkið þitt fyrir að þú birtist bara. Nei. Það svolítið undarlegt. En hvernig fór þetta svona, þetta náttúrulega eitthvað að það versta áfall sem að skipstjóri getur lendið, það að missa skipið sitt niður. Það rosalegt. Og missa fólkið sitt. Hvernig fór þetta með þig? Alveg rosalega illa maður. Var þetta, hefur þetta alltaf búið með þessi það? Já, alltaf. Sko ekki neinn sjóræðslega neitt slíð, sko. Nei. Ég voru strax úr sjóun aftur eða fljótlega. Já, ég var með þér að sjó eftir þetta, löngu eftir þetta. Já. En svona mennirni náttúrulega, þú hugsaði þá og... Já. Þetta kemur endalaust upp með þar. Já. Ég hugan. Var þetta þannig að, ég held að svo voru þessu miklar örlega sögur í kringum þetta. Þá til dæmis, því var haldið, eitthvað sagði mér að Siggi Sigurdós, hann hefur í vélstjóri hjá þér, hann veiktist og þá þurfti að fá annan og þá kemur Pálmi um borð. Já. Það er ekki, feigum er ekki forðað eða ófrið er komið. Nei, það er rétt, þetta er gömur sag á ný, sko. Já. Menn sleppa einhvern veginn. Bara tilvílun. Já. Það sjaldi eftir að menn veikist í svona. Eða sjóararnir, það er ekki oft sem maður, en á nú, já, en þetta verður honum til bjargar. Já. Hvað er gert þegar svona er, var eitthvað skona áfallahjálp eða? Nei, það var ekkert svona þessi gangi. Það var ekki búið að finna það upp eins og. Nei, það var ekki komið, þannig að þið þurfi bara að glíma þetta sjálfur. Já, berjast þetta sjálfur, sko. En hvernig með ykkur Óla, voru þið þá bara vinir fyrir listið kannski? Já. Þetta hefur hérna sameinað eitthvað þannig að hérna þarna hafa verið vinabönd sem ekki gátu brostið. Já, sko við sáustum aldrei neitt hérna öll þessi ár. Ekki finna þeir komi hérna í eins og við fórum í ferðarlega og rétt ára hann dó. Býtu, var það, hvað var það hérna? Var það einhver... Það voru, hérna, Gummi Sigurdórs. Já. Og hérna, og Hrútavinnir og... Já, það var Hrútavinnafélagið sem kom hérna og tók Gummi hérna út. Já, við fórum á Reykjanesi og svona. Það var Óli orðið mjög veikur. Sko, þetta var alveg glabræðið að fara með kallina þarna. Já, var það? Já, það var svo kallt maður. Hann var tekinn út úr rútunni með Reykjanesi tónni. Og sjálfur skálmaður og kvöldið alveg hreint. Jó. Hann fekk bara lungu maður. Já, ræðilegt maður. En hann var sko annála hrausminni. Já. Sko, ég mani þetta því að það var bara það að tala hvað það var. Já, þetta var alveg. Örgur náungi maður. En hérna, þú hugsar um þetta ennþá? Þetta kemur alltaf upp. Annars leið. Já. En það var ekkert þetta að gera, þetta bara, þetta er bara eins og segir í niðurstöðu, þetta var óhafa tilvílinn. Það er ekki hægt að keira hann upp eða neitt, sko. Nei, ég meina þú varst ráðalaus. Já. En svo heldur lífið áfram, þú heldur áfram að sjó, alltaf óhræddur. Já, ég er mörg ára að sjó eftir þetta. Á Flatri, já. Og það er svolítið merkilegt að sleppa frá svona aðeins að vera smeykur. Sumir býða þess aldrei bætur að fara í gegnum svona. Nei, það er aldrei að sjóa vatur, sko. Nei. Þetta er eins og með bara hvern sem við sem endir í einhverju, ef hann fer ekki á staði aftur. En þá var hann búin að missa að tekja við því. Fór Óli að sjóa vatur? Já, hann var mörg ár, eða sko var á lónsaskipa. Já. Var ekki gaman að hitta þá? Alveg, rosalega gaman, en ég var svolítið, hann var rábara að sjá hann, sko. Búin að missa að fá á hættur og... Já, þetta er, já. En síðan fórstu hvað á fræktina, sent og síðan mér? Svo varum svolítið skrítið að við vorum vanir að hafa kallað í okkur, sko, þegar væri landlega. Já. Og þurfti að vera að lesta mjög ulið eitthvað. Já. Það var maður kallaðið til. Já, í útskipun eða uppskipun, eftir allt eitthvað. Ég er að vinna nýri lest.
alveg og fullum að þá kallaði, er þetta ekki Hannes, þarna nýr. Og ég, mér lítið upp maður, þá var það skólastjórinn sem var þegar ég tók 120 tónin. Já, í Stýrimannsskólanum. Já, nei, þetta var vísaverið. Já. Já, Gvendur Ara. Já, já. Og ég fer upp að kalla, kjafta við hann og svona. Segi svo við hann, er ekki þetta á pláns, Stýrimaður? Já. Það var nú kannski alveg að og það sagði. Já. Já, svo hugsaði ég ekkert meira um það, svo bliðið tveir mánuðir. Já. Það var hringt. Já. Það var hann. Já. Og þið vildi koma Stýrimaður á Kalvíkina. 4500 sánudag. Já. Og þá var ég Stýrimaður Kristjáni, þannig að með Eggerti. Já, þú varst með Eggerti. Já. Já, já, já. Ég var með honum líka. Já. Á Kristjáni, heimitt. Og hérna, ég segi, ég er að hugsa með eitt sólarrík, eða þú hefur ekki meira því að það verið flogið þá út. Já. Svo voru við erna vakandi alla nóttina, maður eftir maður getið takat að takja verið. Já. Svo voru það bara ákveð að gera það. Þar með varstu komið, hvað ár var þetta? Þetta er 75. Já, já. Eru, þá eru liðin nokkuð mörg ár frá slysinu. Já, já. Og þú varstu að komin í land á þessum tíma, 75? Nei. Ég var Kristjáni þegar þetta. Já, og þú dettur bara inn í útskipun síð svona. Já. Já, já. Það áttúrulega var allir kallaðar út. Já, þar. Já, akkurat. Það mátti engi skorast undan þar. Svo var þetta svo mikið ævintýri maður að komast þrísagarðar í flugið. Já. Allt á kafi snjó, náttúrulega, og heiðin lokuð. Já, já, engi göng. Við fórum, ég man nú ekki hver fórum með mér á snjóslöðan. Já. En þetta var, sko, við vorum kannski búin að keyra dörfið langt upp í heiði þegar að fatta að töskuna hefur dottið að Nei. Jú, þetta var snúið við. Kassi. Það var búið að ringja á Ísafjörð og segja að ég verið vandalegur í flugið og við kundum getur ekki beðið. Já. Og þeir eru þetta að býða í á eitthvað annan tíma maður. Nú velin. Já, já. Og menn tóku því bara. Já, já. Svo þegar ég kom inn í velinu maður, það búið að ganga á farengnum á því. Já. Já, maður er svolítið frakkari, maður segi ég maður full vélinn af fólki. Ég á vist að vera aðstofa flugstjóri hérna. Já, já. Ég held að myndi allir ef ekki að vélinn. Já, já, mannum er ekki lítist á það. Nei, nei. En þá hófst bara þessi ferill í fraktinni þar með. Já, já. Og þú varst í fraktinni hvað mörg ár? 10. Já, smyglaðar eitthvað? Ha? Varst eitthvað í smyglunni? Þessu það er ekki, bara svo saklu símið maður. Ég smíklaði sígarettu og sko, ekki til að selja. Nei, bara til. Því maður reykti. Já, já, reyktir. Og þá var, kostaði kartón eitthvað 300 krónur eitthvað. Já. Og vodkarflaskan eitthvað sumað. Hefsaður. Og þetta var, hjá einhverjum var þetta mikil business. Og ég hérna, þegar ég var fyrsti stýrimaður, þá var ég með svona möppur, ég þetta halda bókaldi yfir ýmislegt. Já. Og það er inn í möppun og vorum ekki nema síkarnóttkvarta. Já, það er svoleiðis til að, já, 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 það er ýmsum trikkum beitt. Nei, já, já, það er alveg. Ég mani til því þegar við vorum að koma á siglingu á Gilli með alveg ógrinna bjóra brenninni, þá var tæmdur í ísklefin og það var allt sett, hann var svona með hallandi botni, það sem ísinn var framleiddur. Það tæmdur og svo var raðað undir hann og svo ég var framlitt í fullan ísklefa. Það datt náttúrulega yngur tóllar í huga að fara þá. Nei. Þetta. Það var eitthvað, tóður og siglifyrir sem var að koma í land og hérna, einn kallinn hafði verið að tala við konuna. Já. Og hún sagði eitthvað svarta Maria, það var röggubílinn sko. Já, já. Og var á ferðinni svo hún. Já. Og þeir heldur þetta að vera tóllarinnir maður. Nei. Gríktu öllu draslinn í sjóum að út að fyrir því. Það var þetta bara löggan á rúndinu. Já, já, þetta var bara óvart. Já, já. Svona er þetta. En hvernig var lífið á fræktinu? Það var engin áföll og þetta gekk bara eins og smurt. Þetta var svo flott maður að sko, maður var bara eins og maður væri bara túristi sko. Já, það er þannig. Þetta, þegar ég byrjað þá voru 50 kíló pakkanir, sattis pakkar. Já. Sem bara staflaði lestina, 3500 tónnið eitthvað. Já. Og það tekur bara 17 daga að losa, sko. Já. Þú veit kannski út í Grikklandi maður, Aþenu maður að losa. Já. Og svo áttu frí annakveg daga því að stýri maður, sko. Já, já. Þá fór maður bara til Capri og var þar að dúlaði sér allan daginn. Já, já. Með ferju. Já,
svona var þetta í Portugal og Spáni. Stundum var það búin að vera 17 daga sko, að losa saltfisk. Svo höfum maður aðra að höfna á Spáni að taka salt. Og þá var 11 daga að byrja þar. Þetta að koma stundum til að lesta. Þetta var bara 1 mánuður í mér að höfnum að. Bara hafa, og þú hafði verið bara notalíkt heldur betur maður já, þetta varstu þá á sama skipinu ég voru kvalvíkinni sko í vana ár já þá komum við aldrei heim við vorum alltaf að sigla erlendis bara frúin hefur nú ekki verið ánægð með það hún kom og var kokkur maður nú var það já stóð sér rosalega vel í því já Og hvað tók svo við eftir Hvalvíkina? Eftir Hvalvíkina fer ég yfir Eldvík. Þess að hana hérna sem var á vegnum. Já, já. Þetta mikið skip. Þetta að verður eitthvað lita maður. Þetta náttúrulega engin sjómi, skal við sjálfum sér að vera á röktunum? Jú. Er það? Já, maður var að tala við hérna, þessa gæja sem voru á varskipunum, sko. Já. Við kölluðum þá tuskukallana. Nó. Það þeir voru alltaf að gera hreint maður. Já, voru þið ekki það? Voru þið ekkert í því? Jó, þá sem þetta er... Að mála? Já, mála og svona þeirra veður á siglingunni, sko. Já, já. Og ef það var ekki veður úti, þá var bara unnið inni. Já, já. En þetta var svona ádeila á varskipi. Jó, menn voru svona kasta á milli sína. Já, bara, já. Og svo var stjættskipting innum borð, sko, þegar sér í brúnni og svo var það olíumóranir. Já, ég byrjaði að mínu sjónu, sko, 8 ára gamall. Nú, hvern stóð því? Þetta var þannig að ég hafði verið í sveit, sko, inn í hljótum. Já, og bæ... þú sens fættur á Sigliðinni? Já, nei, Akureyri. Á Akureyri, já. Ég var ársgammal þegar ég kom á Sigliðinni. Já, já. Það var náttúrulega motorgólf í bænum. Og mér hundleitist þarna og ég strauk. Já. Fannst þarna niður við kendilás og þar. Nei. Það þarf við um það sykla ykkur. Svo var þetta bróði pabba í heimsókn. Já. Hann var vefstjóri á bátur og Reykjavík á síld. Mm. Á 30 tonna bátur eða eitthvað ef hann náði því. Já, já. Með 2 nota báta. Já. Og ég fékk að fara með maður. Nei. Ég var allt sumari á síldinni þarna. Og kunnir vel við það? Alveg rosalega vel maður. Það er sjómennska vabar í blóðinu? Bara 8 ára fólið maður. Eruð þið sumari eftir. Þá var ég alveg óður. Við mömmu maður að reyna að finna fyrir sem pláss á einhverju síldarskipi. Þegar það eru á siglum fjörðin að siglu virðu sko. Og bara ólgaði blóðið maður. Og Steppi bróðið mömmu. Hann fær pláss fyrir á hérna Skaftvelling. Með hérna Topp skýrstjóra, Helga Berg, hvað hét hann, Helgi Bergvís hét hann jú. Frægur aflarmæður í Vestmannheim. Og síldin það er fyrir utan siglugur, þannig þetta átti að taka bara svona út og kasta og taka síldin og í nattur. Já. Ég var svo heppin og hún var horfin síldin fyrir utan siglugur. Ég kom ekki heim fyrir hann haustið. Nei, og bara allsæll með að vera um borð. Heldur, betur. Hvað, 10 ára þá eða hvað? 9. Og hvað var þetta að notaði um borð? Ég var ekki að vinna, en letum við þó að galla nýri í svona stíu, sko. Já. Letum við hafa skrubb og við erum borð fyrir mig og svo skrubbaði ég og fekk einhver tíkall fyrir eitthvað. Svo er það einu sinni á Húsavík. Já. Það við höfum að landa á Húsavík og þetta er laugardegi og ég fer upp í búðmaður, kaupan að mig. Já. Það var alveg náttúrulega þaga, þarna var byrjuð 12 sko. Já. Svo loksins kemst ég að og kaupa frostugupoka. Já. Svo ég kem ég nýr á bryggjum og ég býði náttúrulega skýrstjárun múla. Sjálfsög? Já, já. Hún var svo góð frostugun að hann sendi mig bú til að kaupa fyrir sig. Nó. Já. Já, já. Svo ger ég það maður og ég kemst loksins að þetta tóf og disk. Þegar ég kemur að bryggja það bátunum farin. Nei. Jú. Ég er bara á eflastanda bríkjunni maður. Mér byrja sig um búkarnir. Já. hvað séru? Það var bátur þarna, heyrið mig inn á bríkjunni. Og það kallar þarna sem kallar einu mig og segir, varst þú ekki á Skaftvelling? Já. Jú, segi ég, húðorokinn. Herru, viltu ekki bara koma okkur? Já. Jú. Ég fór við þeim. Nei. Já, já.
Og við erum rétt konir út í miðan flóan maður, þá sjáum við reyk, mökk. Þá var það skattsendingur á fullri leið tilbaka, hann hafði gutta. Já, hann hefði bara gleymt þér að farið. Gleymt, já, já. Þessir. Svo ég var hýður á milla búmari. Já. Já. Þá var nú verið gott í sjóinn. Já. Já, já, blokkið maður. Já, já, já. Svo ég á Danju, sömari eftir, aðstofa kokkur. Togaran? Nei. Danju var? Þetta var hérna, þriggja hæðar lúkar í þessu skipi, þetta var þrjaskip, stórt og mikið. Já. Og ég hérna annar kokkur, 10 ára. Nei. Og við júla, kokk og alltaf þegar það átti að vera vasku upp, þá haldi ég mig. Já, já, já. Það var helvítið skautið sem það kallið náttan. Já, já. Þetta svolítið merkilegt, ég hefði svona haldið fyrirfram að þú hefði svona bara slýsast á sjó. Nei. Það, en þetta greinlega í blóðinu og alveg einlægur áhugi. Ég var á togara frá Akureyri, Jörundi, í eitthvað 6 mánuði. Já, þá var... Svo var ég mikið á Elliða. Elliða sem að sökk hérna? Já, ég var hætti á hann sko þetta haus sem hann fórst. Nei. Til að fara á námskeið á Ísafjörði. Já, veit þú hvernig rifjað það, hvað það sem að gerist þegar hann búið niður? Já, það var suður nagli, þetta bolta saman, já. Eða hnoða saman sko skipið, já. Eins og var þá daga, það er bara farið að gefa sig sko. Og hann var frá Siglufirði? Já, já, Siglufirði. Og hvar fór hann niður? Út á Öndverðarnesi. Og það, en það var mannbjörg? Já, já, hann björgust allir nema tveir. Já, það fórust tveir. Já, já. Já. Og það var einhverju sem þú þekktir. Ha. Þú var vantilega þekkt alla áhefni. Já. Já, já, þannig að það má kannski segja að hafa sloppið fyrir hótt þar. Já. Hver veit? Það var talað að geti verið að vera kyrst á, sko þegar það komast í björgunabót. Já. Eitthvað leitaskipið að það verið kyrst á og það voru illa, eitthvað illa varnir, sko. Þessi tveir? Já. Já, þeir voru í bátnum. Já. Já, það er náttúrulega hróðalegt. Já, já. Hvaða ári þetta sem þú varst á? 1960. Já, þá ertu 24 ára, vantarlega, 60. 23 ára, ennlega. 23 ára, já. Já, já. Þetta er langur ferill og... Svo fer ég stýrimaður á til Suðureyrar. Já. Já, honum hérna er á Freyvinni. Gesti. Nei, gestur var með, hérna, hvað ég hefða, Freyja, já, Freyjan, þetta var bara litla Freyjan, sko, 30 og eitthvað tónn, 30. Já. Já, þannig að þar kynistu svona vestvisku. Já, þó fer ég yfir á hlættir á skér og síld. Já, já, þetta er náttúrulega. Ég var með Geira Sölva á Freyjunni, sko. Já, já. Hann var líka á námskeiðunni þegar ég var. Geir Sölva, ég fekk einmitt að fljóta með honum einhvern veginn til reytja ykkur sem smá pjakkur og ég man alltaf, ég var svo sjó ykkur. Ég hefði borðið kjötsúpu og ég fór aftur á eldi og ég skammaði sem finnst svo mikið þegar skipið væri báturinn komið til reytja ykkur að þá sást sko röndin eftir mig þarna aftan á. Já. Ég var að hugsa hvort ég geti þrifið þetta reytið. Það var að litur á súpinn eða? Já, já, bara, ég gat ekki borðið kjötsúpu í 20 ára eftir. Nei. Það var ljótið óþurinn maður, en svo kann ég að meta hann í dag. Ná, það er svo ég get ekki borðað hafragraut. Nei, ég get ekki borðað hafragraut, ég hef aldrei getað það. Það sem ég var í sveitinni þarna, það var eldað upp á vikuna. Já. Og hann var þannig að gast bara að skoraði hann reyðið með ný, sko. Já, já, já. Maður sat yfir þessu 1 og 2 tíma, þáttum að vera reykja með borðinu. Síðan ég get að litið á þetta. Sko, það er eitt verri en hafragrautur, það er hræringur, stýrhræringur. Já. Þá er þetta fyrst orðið verið logislegt. En ég hef alveg lausnað við þetta, ég vil ekki sjá þetta, sko. Nei. Ég er bara hafragraut borðið ekki nema bara tilneittur í einhverjum fjallaferðum þegar maður kemst ekkert í neitt annað. Já. Svo eftir þessi æfintýri þarna síldýrin, þá fer ég á verti í Vestmanni. Já. Þá var ég búin að sko, fer ég 1 sumar á friggina. Nei, ég var 2 sumar á frigginni. Já. Þá var ég fylgjöndur hálfstu 13 ára gamall, sko. Þá kunni ég öll handtök og allt. Já, eðlilega þú ert búin að vera fleiri mánuði við þetta. Já, á fleiri ár. Já, ég segi það. Já, og svo hérna er ég einsinn á, við fyrir skýli,
Þetta var áti á Grímseyjarsundi. Já. Og það er hérna, það er aldrei neitt að gerast. Og Grímseyjarsund, þú ert að tala þá, Grímseyjarsund milli Siglufjörðar og... Já, og er já. Það, já, já, já. Svo er annað Grímseyjarsund sem er milli hérna. Já, já, já. En svo þekkir. Já. Já. Og hérna, ég er upp í skýli og rosa flott við um að blanka til og sléttur sjór og allt. Já. Sér ég einhvern svartan flekk langt í burtu. Já. Ég veist að þetta er bara sótið til togara. Já. Þetta var svo sem að sá þannig sko. Já. Þeir voru að losa sig við sótið úr kollónum og því. Já. En ég veist að það er best að lóna þessu. Já. Og þetta var náttúrulega átaka að lóna þessu sko því að það kúplaði vélina að til að geta silt. Sko þá þetta var svona sveið sko. Já. Og maður var ekki allt meirið það að maður er út að setja lafinnir í þylið og svo... Já, til að kúpla saman. Já. Þegar ég kom að þessu bletti maður þá var þetta svolítið kolsvört torfa maður. Nei. Nei, þetta var aldrei uppi við rándi, sko, miðan daginn. Þetta var fiska bara á kvöldi. Já. Og ég er aðeins út. Það er kastað. Það tekið bara smá sneið að torfunni. Já. Og þegar voru eftir sjö hringi þá voru farnir að þurrka upp. Og það var að koma með önnur áhöfni með borðið nótabotni og þau hjálpa okkur. Já. Og það var alltaf verið að vara við, sko, að hafa ekki einfalt undir hjá honum. Og hann tekið svona visko og svo setti maður hann hér á til að stoppa. Já. Matti Spíkon, maður, hann klikkaði. Já. Hann var þetta eitt guttir, sko, hann var á reldin ég. Já. Sprakka allt niður, maður var bara allt í tætlur, sko. Náðast ekki padda. Nei. Skiptir hann Svenni dansaði, Indiana dansaðnar. Ég ekki trúa því. Já, þetta var svakalegt. En byrja hans, og hvað gerist þá, af hverju tæmir hann? Sko, hann bara gleymir sér. Já. Að taka svona visku og sitt undir, sko. Já. En er bara með einfalt. Já. Hann springur út frá hérna á hann. Já. Og bara alveg niður úr. Já. Og sko, þetta var það, hérna mikið að korkunum var í tætlinu, sko. Bara bútum. Hugsa þér. Það er einhvern veginn fyllt sko ábyggilega fjóra og fimm báta. Já, já, það fór allt bara. Allt saman. Þannig við fengið á baukinn. Já, ég veit að þessi enni að það bara ekki geta að tala auðvitað eins og niður. Nei, það hefur verið þannig áfall. Já. Já, það er gerist margt á sjónum. Heldur betur. En hvað kom til og hættir, varstu, þú að sé konu aldur? Nei, nei. Þetta var orðið þannig að sko, hérna, þetta er orðið svo langi túra hjá mér. Já. Að erna ein og svona. Já. Það var bara að eyða tímanum bara með henni. Já, já. Ég var nú verður hvað, 60 þegar ég heiti. Já, hættir, já, já. Og þið, hvað eignist í mörg pöld? Við erum eina dóttur. Já, já. Hún er býr út á Spáni. Hún býr á Spáni, og ertu ekkert að þælast þar? Nei, ég farið hvað þrýs á sinnum. Einu sinni til eins ekki annar, sko. Þú ert bara í róleiðitarum hérna í Sandgeri. Já. Hún er í bílskotnu við að smiða. Við fórum hringir hringur nætti í fyrra. Já. Ég og einkonar. Já. Bara í hótelum. Já, já. Svo erum við að fara aftur í sumar. Já, já, þú ert með húsbíl. Já, ég var að taka, ég áttur að fara minni skoðun. Já. Hann var í geimslu på velli, sko. Já. Hvað er hérna? Þú ert sáttur? Já. Bara með þetta lífshlaup og allt að og... Já, já, já. Og hérna, myndirðu endurtaka þetta allt? Það er að segja sjómennskuna? Ég myndi örugglega gera það. Já, þetta er bara í blóðinu. Maður myndir náttúrulega kannski lifa öðru sér lífi, sko. Já, ég sko, maður spekla þessi svolítið þessi. Ég var 12 ára þegar ég byrjaði á sjó. Já. Þá var ég á Henry Guðmundssoni með Gæja Jóns. Já. Það voru 10 um borð á Skatja á 100 tonna bát. Mm. Það var svolítið magnað og við fengum bara ákveða fisk, það var flatt um borð og salta. Já. Það var bara ákveða á hvert fisk. Það var það mertur eða? Já, bara talið og já, já. Talið á hverju kvöldi. Já, það var ekkert með að við þyngda henni svolítið. Nei, bara ég menn ekki hvort það var tíkall á fisk. Já. Við vorum að einhverjir, það var 1-10 ára, ég var 12 ára. Og svo voru þeir nú alveg upp í 70 eða hvað, Jón Júli var þetta, Siggi Sigurdós. Já. En ég veit ekki hversu mikið vit var í því hjá manna að vera, veist. Nei. Þetta var einhvern veginn bara, mann langaði svo mikið á sjóinn. Já, já. Við vorum á Braganum.
og skaggi. Já. Það var allt, þetta var bara alltaf verið að rekja hvernig hann það. Setta pottlok á. Já, já. Já, var það skýtafötur. Með ég held að það var að fá lúðu, þá var það bara pottur, pottlok. Já, já. Eða skýtafötuna. Kallar þetta að haka og allt maður. Já, já, þetta var semtilegt. Svo þeir eru hérna, það var rosalega gaman að vera með hattan. Já, Haraldi Jónssyni. Já, já, það þurfti alltaf að fara um fötuna, því skýli, sko. Já. Svo þeir Örn var sestur, ég kallaði það. Já. Þá fór ég aftur fyrir og stóð þetta í skýliskandinu og kjaftaði. Já, hann satt það á fötunni, ég vissi að hann fengi bláa hringa hanskandi. Já, já. Og hann var alltaf að spyrja ekki hvað hann færi. Nei, já, langt í það. Já, hann gat ekki tvari fyrir að þú varum farin. Já, já, akkurat. Já, já, þetta var ekki fallega gert. Nei, já, var ekki fallega gert. Halda mönnum á fötunni. Já, já, þetta er skemmtilegt spjall og það er sérstaklega ánægilegt að hitta þig eftir öll þessi ár. Sömmulegis. Við hefum getað rifið upp tíman á ástýri Torfarsson í ég mann hvað varst hrekkjóttur. Það var, hérna, það var annarlegað. Hvað? Hvað varst hrekkjóttur. Já, já, mjög. Ég mann það alveg. Já, ég, það var ekki hrekk, maður vildi bara hafa svona eitthvað líf í kringu sig. Jú, jú, það var þannig. Já. Þetta var bara skemmtileg tími á fiskunum frekar lítið. Þeir muna alltaf, þetta er Gummi og Sigurdór. Já. Þeir áttu heim og þarna, þar sem ég legði íbúðuna, litlu, fyrsta íbúðin. Og þeir voru bara hinn með inn í portinu, sko. Já. Svo veitna, þegar maður var að koma á sjónu, sko, þá voru þeir eitthvað að leika sér í portinu. Ég var alltaf að spara liðið, maður. Já. Þú voru eins og með boltan, maður, og ég tók boltan og segir allir að kasta honum upp í loftið. Já. Og þegar ég heyrði hann þegar að kemur niður, svo kastaði ég maður boltanum minn, setti hann undir hendina, þetta tók ekki dætt í því. Og sagði, svo komið þið bara morgun, og þá kemur boltinn. Þeir eru ennþá að tala um þetta. Jú, ég mani þetta, þetta var græskulaust, þetta var gaman. Og þetta var náttúrulega svolítið skemmtileg tími því að það var alltaf ræst. Með að fara hús í hús og banka á glugga. Banka á gluggan, já, já. Já, ég man, þú bankaðir oft hjá mér. Þá átti maður bara að drattast út og fara sjóminn. Já, drífa þessu á stað. Já, já. Heyri, þetta er frábært. Bara takk kærlega fyrir að eyða tímanum með okkur og bara segja þessu sögur. Bara gaman að fá okkur. Takk. Við getum tekið annað þá, sko. Já, já, það er engin spurning. Við skulum býð í eitt ár. Það er nógu eftir, sko. Ég segi það. Já, já. Takk. Sömmulegis. In the port of Amsterdam, where the sailors all meet, there's a sailor who eats only fish heads.